May buntag na itong tanan mga igsoon, magpabili na sa tapaglingkod. Nag-ingon diri sa 1 John 1:9. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iya mga saad, mopasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Ang mahimo ba nga atong iduko atong mga ulo, kita radyo'y maka-examine sa tong kagalingon unsay nahitabo sa nilabay nga mga semana. Og mga itag kapasayloan sa Ginoo, tinuod gipasaylo na ta gikan sa sala nga panalundon, pero matag karon og unya natay mabuhat, natay masulti o natay gibati nga wala nakapahimuot sa Ginoo. You are holy, holy, Lord, there is none like you. You are holy, holy, glory to our Lord.
Maigo ng Ginoo. Sa lain na po nga Domingo nga iyang gihatag, Mike Son. Salmo 24. Iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. Ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo niini. Gipahiluna niya kini ibabaw sa katubigan ug gipasukad ilalom sa kadagatan. Kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo? Kinsay makasulod sa iyang balaang templo? Siya nga maayog binuhatan og putlig hunahuna. Siya nga wala magsimbag Diyos og dili manumpag bakak. Panalanginan siya sa Ginoo ug ilhon siya nga dili sad-an sa Dios nga iyang manluluwas. Ingon niini ang katauhan nga mudangop sa Dios ug mosimba sa Dios ni Jacob. Ablihi ang mga ganghaan, buksi ang karaang mga pultahan kay mosulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga kusgan o gamhanan, ang Ginoo nga madaugon sa panggubatan. Ablihi ang mga ganghaan, buksi ang karaang mga pultahan kay mosulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga labing gamhanan, siya ang madaugong hari. Hallelujah. Hallelujah to isang atong mga kamutigson. Yes, Lord, you are holy, holy. Ginoo, nagaampo kami nga ikaw magahinlo sa tasatagsa kanamo. O Lord, among gi-welcome ang imong presensya. And we pray, Holy Spirit, Lord, nga magapalihok ka karong kabuntagon. Kay Ginoo diha sa imong presensya aduna gayoy kagawasan. Ug tabangi kami, Holy Spirit, Lord, na mahimo kaming gawasnon nga mudaig diha kanimo. Lord, na mahimo kaming gawasnon nga muisa sa among mga kamot. Mahimo kaming gawasnon, Ginoo, nga musimba, muhatag og mga pagdaig diha kanimo. Tabangi kami, Ginoo, nga makahinumdum kami sa mga butang nga imong gibuhat nga rin sa among kinabuhi. Butangi ang among mga kasing-kasing ug hunahuna, mga pagpasalamat diha kanimo. Tungod kay maayo ka sa among kinabuhi. Salamat, Ginoo, nga mahimaya ka sa among mga pagsimba ug mga pagdaig. Salamat, Lord, na imong i-bless ang imong pulong karong kabuntagon. Ginoo, ang tanang buluhaton karong kabuntagon, among gitugyan diha sa imong mga kamot. Ug walay laing ngalan nga gabayaw karon kundi ikaw lamang, Jesus. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Singit sa mga bantay nga to sa tumbuhin ng Diyos na igsoon. Oh, Jesus. We give you praises, Lord. Amo kang halaran sa mga pagsimba, O Diyos. Oh, Jesus.
makabot ang imuhang presensya, O Diyos. Masin natin ang talagsaon nga kainit sa imong presensya, mahal. Oh, Lord. All of my life, I've searched for you. You called me to your side. With all of my heart, I'm desperate
buhat, Amahan. Jesus. Maayo ka, Jesus. May gugmaon ka, O Diyos. Oh, just lift your name in this place. Just give glory to your name. Oh, Lord. Hallelujah. We praise your name, Lord. Jesus. Gusto lamang kami, O Diyos, magpauraray sa imong presensya. Ang magpaduol nga na kanimo, Lord God. Oh, Jesus. Ang kalibutan puno sa kabalaka. Ang kalibutan puno sa tintal. Ang kalibutan puno sa problema. Apan ang Diyos, anak kaniya ang kalinaw, anak kaniya ang tinuod nga gugma, anak kaniya ang kaayuhan, anak niya ang kaluwasan, anak kaniya ang kagawasan. Oh Jesus, we run into your loving arms, Jesus. We run into your presence. We seek your presence, Lord. Oh, Jesus, we just lift your name. Salamat sa imong gugma, O Diyos. It is by your love, it is by your grace, Jesus, that we are saved, that we are cleansed, that we are forgiven, that we are set free. There is freedom in your presence, oh God. There is freedom in your love. There is freedom in you, Jesus.
A blessed day, children of God. As you settle down, greet the person